Pou sone, apepre 1 er dimatin. Dan twalet, mo poz mo lipie, mo trouv delo, mo trouv pa robine. Ler mo get partou, tou lakaz pe koumans nwaye. Mo get dan saldebin, tou delo pe rantre. Dan twalet, delo pe rantre. Me mo pa gagn letan, kan mo vini, mo pran mo kou. Me mo ena enn zanfan ki malad, mo bizin pran li, amenn li. Ler mo pran zanfan, mo amenn li, okontrer, li glise, li tonbe, mo osi mo tonbe ar li. Pa gagn ed personn, mo bizin tir mo madam osi. E bien difisil. Stasion, mo pompie, mo fer telefonn pompie, bann inn vini, me selman pa tir delo la. La, ou'nn perdi tou. Wi, perdi tou. 5 er dimatin, mo vinn premie kout, mo zwenn bann gardien, li explik mwa. Mwa, li montre mwa so zanfan, dan ki leta ete, so madam, me mo fer enn apel avek lotorite, vinn trouv enn solision, vini nou tou ansam, nou ti kartie, lafami la dan sa problem la, e pa zis enn sel plas ena problem la dan Plaine Magnien, plizier plas kot kouma inn inonde. E pli gro sousi, seki mo kapav dir ou, me ala zordi, dan nou vilaz Plaine Magnien, get ki'nn arive. Nwaye. Ou pe konpran? Sa pe nwaye, mo pa kone kot delo pe sorti. Depi ler plizier inzenier ki deor la, bann la pe travay mem, zot pe rod kone kot sa delo la pe sorti. Pa pe resi kone. Ena plizier semin, si ou pou al ar mwa partou la, partou ena sa problem la, dan Plaine Magnien. Nou, nou bizin trouv solision pou nou bann vilazwa. Mo dir ou enn zafer, depi 4 er dimatin, nou lor semin Plaine Magnien, mwa ek mo bann kamarad dan seki ena dan vilaz, nou la, nou pe debriye partou kot nou kapav, me kot nou pe kapav fer, nou pe fer. Pompie osi pe fer so mie, me delo la pe res vini. Kot delo pe sourse, pa pe kone. Ou konpran? Ena plas lakour inn vinn kouma larivier. Lamar inn fini zwenn ek lakaz. Li pe swiv partou.